Российскай Федерацияҕа дьиэ кэргэн, Саха сиригэр оҕо саас сылларынан ыытыллар «Музыка барыбытыгар» проект чэрчитинэн республикатааҕы кэтэхтэн «Көмүс дорҕоон» оҕо уһуйааннарын оркестрдарын күрэҕэр кыттаргытыгар ыҥырабыт. Үлэлэри алыптаах музыка, ырыа ыллааһын, Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин программатын музыкаҕа үөрэтэр методическай хомуурунньуктартан, саха композитордарын, мелодистарын айымньыларыгар оҕо оркестрыгар анаан бэлэмниигит. Биир айымньы ирдэнэр. Конкурска уһуйаан улахан уонна бэлэмнэнии бөлөҕүн оҕолоро кытталлар. Үлэлэргитин муус устар 15 күнүгэр диэри мбду.2012 собачка яндекс.ру электроннай почтаҕа көмүс дорҕоон анал бэлиэлээх күүтэбит. Билсэр телефоннаргыт 8 924 466 76 63 уонна 8 924 366 53 19. Тэрийээччилэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Үөрэххэ уонна наукаҕа министиэристибэтэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга министиэристибэтэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үүнэр көлүөнэтин тус сыаллаах пуонда кэммиэрчэскэйэ суох тэрилтэ, Николаев Киин уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенин пуондата, Нам улууһун үөрэҕин салалтата муниципальнай казеннай тэрилтэ.